КӀалъал буго МахӀачхъала. РочӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьенеккулел, гӀинтӀаме «ХӀикматаб Дагъистан» абураб передачалъухъ. Дагъистан ккола тӀабигӀаталъул ханги гьелъул берцинлъиги. Гьелъул мугӀрул рахчун руго кидаго гӀурччинал накӀкӀи-гъутӀбуз. Нилъер республика бечедаб буго батӀи-батӀиял рухӀчӀаголъабаздалъун, гъветӀ-хералдалъун. 50 000 квадратияб метралда дандчӀвала цоцазда жиб релълъинчӀеб тӀабигӀат. Литератураялда гӀадада гуро Дагъистаналда географиялъул лабораторияйилан, геологиялъул музейилан, ботаникияб ахилан, зоопаркилан абулеб. Киназдаго лъикӀго лъала тӀабигӀаталъул бечелъаби, гъветӀ-хералъул, рухӀчӀаголъабазул заповедникал, милиял паркал гӀуцӀун, цо-цо бакӀал пачалихъалъулал кӀваралъул тӀабигӀиял памятникаллъун лъазарун цӀунизе кколеблъи. ГьабсагӀаталда Дагъистаналда буго Гъизларалъул заливалда, Сарикум салул гохӀалда жидер филиалал ругел Дагъистаналъул пачалихъалъулаб заповедник, Самурский милияб парк, республикалъул ва бакӀалъул кӀваралъул 13 заказник, Гъуниб мугӀрузулаб ботаникияб ах, 320 тӀабигӀияб памятник. Республикалъул 20-ялдаса цӀикӀкӀун тӀабигӀияб памятник лъазабун буго пачалихъалъулаблъун. Нилъер гьаниб гьединго буго 40 000 гектар гӀатӀилъи бугеб кӀиго дендрологиялъулаб парк ва 30 гектар гӀатӀилъи бугеб Гъуниб мугӀрул ботаникияб ах. Заповедниказда тӀабигӀат тӀубан цӀунулеб батани, заказниказда цо-цо хасал гӀалхул хӀайванал ва гъветӀ-хер гурони цӀунун хутӀун гьечӀо абун абулеб буго гьанже гӀагар къватӀибе бачӀараб «ХӀикматаб Дагъистан» абураб жиндирго тӀехьалда Ибрагьим-Халил МухӀаммадовас. Жакъа, хирияв цӀалдолев, дуца рагьизе буго Дагъистаналъул пачалихъалъулаб педагогияб университеталъул физическияб географиялъул кафедралъул профессор МухӀаммадов Ибрагьим-Халил иргадулаб тӀехь. Гьев нужее цӀияв чи гуро. Дир ракӀ чӀола Дагъистаналъул тӀахьазул издательствоялъ батӀи-батӀиял соназда къватӀире риччарал «Школьник и окружающая среда», «За серпантином горных перевалов», «Призыв экологии», «Наш живой дом», «Зимние этюды» абурал ва цогидалги Ибрагьим-Халил тӀахьал цӀалун ратиялдаги, нужее гьел рекӀее гӀун ратиялдаги. Лъие бокьулареб гӀагараб ракьалъул тӀабигӀат? Щив гӀажаиблъизавуларев жинда сверухълъиялъул гӀажаиблъиялъ, мугӀрул гӀуцӀиялъ, щобазул гӀуцӀа-къаялъ, кӀкӀалал-хъитӀазул гьариялъгун балъголъабаз азарго кьер бугеб гӀурччинлъиялъ? Риидалил заманалда борхатаб мугӀрул тӀогьибеги вахун, сверухъе хал гьабизе рес щванищ дуе? МугӀрул щобдасан, бакълъулаб ва тӀехер лъедераб рахъги тун, довехун геранищ мун хьонлъулаб рахъалде? Гьениб батула дуда батӀияб гьава, батӀияб тӀабигӀат, батӀияб сурат ва батӀияб гӀумру. МугӀрул гӀурул чвахиялда, гьелъул хӀалтӀуда, хасияталда хадуб хал ккунищ дуца, щванищ гьелъул байбихьуде, бихьанищ харилъан щинкӀун тӀерхьун чвахулел рацӀцӀадал иццаздасан гьеб залимаб, къуватаб ва гьалагаб гӀор гӀолеб куц? ХарибакӀалъул берцинлъиялъул хӀисаб гьабунищ дуца? Мун щун ватила кьер-кьерал тӀугьдузда росарал харибакӀаздеги байдабаздеги. Амма гьениб щибаб тӀогьол берцинлъиялъулги хаслъиялъулги, щибалъул гӀуцӀиялъулги хӀисаб гьабун бати щакаб буго. Гьеб киналъулго хӀисаб гьабизе, сон дуда бихьараб тӀабигӀаталъул бутӀаялъухъ жакъа цӀидасан балагьизе, сон бихьун букӀинчӀеб бихьизе малъула гӀалимчи Ибрагьим-Халил МухӀаммадовасул тӀахьаз, хасго жакъа дуца кодобе босараб гьаб «ХӀикматаб Дагъистан» абулеб цӀияб тӀехьалъ. Цогидал тӀахьалго гӀадин, гьеб тӀехьги бижараб буго кӀвахӀлъаларев, рекӀее рахӀат гьечӀев, гӀагараб ракьалъул тӀабигӀат гӀурхъи гьечӀого бокьулев гӀалимчиясул рикӀкӀен гӀемерал сапаразул хӀасилалда. 25 соналдасаги цӀикӀкӀараб заман буго преподаватель МухӀаммадовас гӀагараб ракьалъулги, гьелъул тӀабигӀаталъул хӀикматаб берцинлъиялъулги, тӀабигӀиял бечедал памятниказулги студентазе бицунеб бугелдаса. Гьесул щибаб дарсил, щибаб рагӀул аслияб мурадлъун букӀуна студентазухъ гӀагараб ракьалде, хирияб Дагъистаналде рокьи бижизаби, гьел гьелъухъ хасаб берцинлъиялдалъун ралагьизе, цогиязда бихьулареб берцинлъиги хӀикмалъабиги рихьизе гьел лъугьун, гьел ругьун гьари. Гьебго мурад буго гьеб тӀехьалъулги: цӀалдохъабазулъ гӀагараб ракьалде рокьи бижизаби, лъималазда лъаларел, гьел щвечӀел, гьезда рагӀичӀел тӀабигӀаталъул гӀажаибал бакӀазул хӀакъалъулъ гьезие бицин. Щивав чиясда тӀадаб буго нилъго рижараб ва гӀураб бакӀалъул берцинлъи бищун цебе ва гъваридго бихьизе, лъазе, бокьизе. Гьеб мехалда, гӀицӀго гьеб мехалда бокьизе буго ВатӀанги. Нилъеда лъалареб бакӀ бокьизе рес гьечӀо. ГӀагараб ракьалъул тӀабигӀаталъул берцинлъиялъулги, бечелъиялъулги, гӀажаиблъабазулги хӀакъалъулъ кӀвахӀ тун ва гӀей гьечӀого бициналда ва гьелда щивасулъ рокьи бижизабиялда цадахъго, гьаб тӀехьалдаги автор цеве вахъунев вуго гьеб гьайбатаб ва хӀикматаб тӀабигӀат цӀуниялъул, бечедабиялъул къеркьохъанлъун. Щибаб хабаралда гьес нилъ ахӀулел руго тӀабигӀат цӀунизе, гьеб бечедабизе, гьелдаса кеп босизе. ТӀехь цӀалулелъул нилъее лъугьуна бицен гьабулел бакӀазда нилъго ругеб гӀадаб, кинабго нилъерго беразда бихьулеб бугеб гӀадаб асар. Гьедин мухӀканго, гьедин берцинго ва махщалида хъван буго МухӀаммадовас щибаб хабар. ТӀехь цӀалдохъабазеги, географиялъул ва тӀабигӀаталъул гӀелмуялъул учительзабазеги кумекалъе хӀисабалда хъвараб бугонигин, ракӀалде ккола цогидазги кӀудияб гъираялда цӀалилилан. Амма школалъул, туризмалъул ва гӀагараб ракь лъазабиялъул кружоказул гӀахьалчагӀазе абуни, гьаб тӀехь букӀина къиматаб сайигъатлъун, абун хъвалеб буго МухӀаммад ГӀабдулхӀалимовас, Россиялъул культуралъул мустахӀикъав хӀалтӀухъанас, «Гьудуллъи» журналалъул редакторас. Гьанже рагӀи кьезин живго тӀехьалъул автор Ибрагьим Халил МухӀаммадовасе. Нилъер гӀадамазул тӀабигӀаталдехун бугеб культураялъул, гьеб цӀуниялдеги, цӀунунгутӀиялдеги, гьезул бербалагьиялъул цо дагь гӀатӀид гьабун нилъер радиолъухъ гӀенеккулез бицин бокьила. ЛъикӀ ратарал радиолъул хӀалтӀухъаби, дие кидаго рокьула нужги лъикӀал рекӀелъе жанире рортун унел харбалги. Лъаларо киназего дие гӀадин хириял ругищ нужели, дие цӀакъ хириял ругон гьаб магӀарулалги гьаракь-бакъанги. ГӀемераб мех бана гьаб хъвалагоги, данде бакӀарулаго, «ХӀикматаб Дагъистанин» абун лъун буго дица гьалда цӀар. Дие цӀакъго-цӀакъ хӀикматаб буго гьаб. Дун щвечӀеб бакӀги батиларо, Дагъистаналъул гӀевлъиялъулги халалъиялъул рахъалъ балагьун. Киве щваниги хӀикмат гьарулел бакӀалги дандчӀвала, гӀадамалги дандчӀвала. Гьебги кинабщинабго данде бакӀарун бугоха дица гьаб хъван, лъаларо цӀахьал цӀалулел чиги ругелищ гьанжелали, гьелги цӀакъго дагьал ругин ккола. Гьениб жаниб буго дир чамалиго тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ, хасалил, хаслихъиялъул, риидал, кинал рахъазул тӀабигӀаталъул хӀакъазул. Гьениб буго цояги дир хъван, дирго росдал, росуги росдал жамагӀатгиниги абун. Гьанир руго цӀакъго гьаб заманалда диего хирияб бугоха, зигараялъ иналдаса зияраталъ ин лъикӀин абун хъвараб жо. Дида гьеб цӀакъ берцинго бихьула, амма нилъер гӀадаталда рекъон зиярат гьабизего рахъун гьечӀо къватӀире, хварав чи хварин рагӀараб мехалъ, зигараялъин ун рахъун руго, ахиралъе кьуматагиланги абун кверги босана лъугьана иш. Гьеб чӀаго вугеб мехалъ, аскӀола дурги чӀезе, хабарги бицине, кверзул хинлъиги кьезе цоцазухъе. ГӀодорги чӀун чайги гьекъолаго хабар бицине. Гьедин лъикӀинан кколаха дида, бажарулеб бакӀалдасан дица гьединги гьабулаха. 56 абилеб соналдаса нахъе росулъе щола дун гьобол гӀадин. Цо сордо бала, кӀиго сордо бала, гӀемер мех банан лъугьаги унтула, давление хиде бахуна. Нижер росулъа чи руго кисе-кирего, МахӀачхъала сверунги руго, Кизилюрт сверунги руго. 1994 соналъул рузман къоялъ. Нигатги гьабун къватӀив вахъана дун, Кизилюрталда ругел нижерго росдал чиясухъе щвезе. ТӀоцевесеб иргаялда дун щвана Нечаевкал росулъ йикӀарай дир къерцурай мадугьал Загьратихъе. Гьезул рукъ-бакӀги дида лъалароан, кир ругали цӀехон. Балагьун щвана, рахъа бугоан каву, кӀутӀана, ричӀулеб гьечӀоха. Нахъеги бухана каву, мун щивин ахӀтӀелев вуго диясан. Дун вуго гьобол вугин абун. РичӀана кавуги, щвана жанивеги. Гьанже гьикъара цӀехара мехалъ, гьай ана кӀил гӀадин гьетӀарай гӀадан. Бицара мехалъ, вала йитӀун ячӀанаха, горбодай хурхун, гьетӀарай йикӀарайщи лъалареб хӀалалъ. Загьрат. Гьебго заманалъ гӀодорги чӀун бицанаха, росдал кинабго сверухълъиялъулги, бугеб кколабазулги, ахӀвал-хӀалалъулги букӀаралъул. РакӀ щвечӀеб бакӀ, росулъун къватӀирехун лъугьаса авлахъалда ругел бакӀазул течӀо. Хабар чӀвабаласа хадуб гьеб зияратги гьабун, тӀавуссун сордоги бан щвана Гелбахъалде. Гелбахъалдеги вуго нижер росдал Мала Насрудин абун тола нижеца гъосде кинавго ХӀусен. Гьениве щванаха, гьенибги гьебго хабар-кӀал букӀинарищха лъикӀаб. СагӀат 2 тӀагӀанасеб заман батана къаси сордо, гӀодорги чӀун хабар бицунаго. Гьеб харбидасан ХӀусенилги дирги букӀарна къиталъул бицун гьанже гьаниб хъварав жоялъусан, гьеб буго 100 процент гьабун 1 процент гьанже. Кинабго гьаниги щвечӀо. Нахъисеб къоялъ гьениги сордоги бан гьезул хинкӀалги кванан, кашги хун, вахъанаха КӀулзебалде. КӀулзебалде вукӀана, унтун вукӀана гъоб мехалъ ГӀабдуразакъ, школалъул гьудул, цадахъ цӀалулел рукӀарал цо школалда. Гьевги цӀехун тӀаде щвараб мехалъ букӀана кураб барщараб заман. Гьев куракул гъотӀода гъоркь гӀодов чӀун ватана гьев. ГӀемер хабар бицине гъосул кӀалзул гьунар букӀинчӀо, мацӀ букӀана бан, живго дагь вилълъинеги къуват букӀинчӀо. БукӀаниги цоцазда ричӀчӀана ниж. РичӀчӀиларин кинха доб заманги гьанже заманги цебечӀезабураб мехалъ. ГӀодорги чӀун гьенир хабар-чӀабарги бицана, гӀемер мехалъ чӀечӀого, асул чӀужу ГӀабидатица, дун нухда лъолаго, бацӀанаха цо кӀудияб ведро, нижер лъуба бугеб канарки гохӀ гӀадинаб, гохӀ гьабун, цӀезеги гьабун. Гьаб кодобосе кколаребищан ГӀабидатин абулев дица алда, кодобосан гӀодоб унаребищин аб гьадин гӀари гьабун цӀезабичӀого гьаб ведрайин абун. Гьаниб гӀемераб бугелъулила аб, гьаниб лъезе бокьун букӀанила жинди кигӀан ракӀалъин аб. Гьеле къокъ гьабун бицани дир зиярат. Гьал чи хун хадуса, лъица дин тӀад гӀайиб гьабун батаниги батичӀони, дун инчӀо зигараялъ. Гъол дида цере руго чӀаго ругел гӀадин. Гьанже тӀабигӀаталда тӀад руссин нилъ. ЦӀакъгойищ цебеялда данде ккун хун бугеб нилъер тӀабигӀат? Нужер гӀилмияб къайдалъ босанани. ТӀабигӀат хисун гьечӀин абизе бегьула дица. ГӀадамасул тӀабигӀат хисун буго. ТӀабигӀат буго нилъеца гьабухъе бацун жо. Нижер аслияб масъала буго, тӀабигӀатги тӀабигӀаталда хурхун кьолел гъол дарсалги рачӀун студентазда бичӀчӀизабизе. Аудиториялда гӀодорги чӀун гъозда гъоб малъулеб буго. Гъоз гъоб малъараб жо къватӀир рахъун гьабулеб гьечӀонани, гъолъулги жал кколарохъо. КъватӀив вахъарав гъодовар ахтутулеб бугони коридоралъул, папури цӀан гъолъул хутӀараб жо спичка варехулеб бугони дубехун, гъура азбаралде щвараб махалъ, гьабаха гӀаркьел бекун, доба гӀаркьел бекун, гъотӀолгун гъолъулгун махсара хочӀалдай ругонани, гъоб тӀабигӀат кколарохъали. ТӀабигӀат цӀунизе кканани, гӀадамасул жиндирго чорхолъ, рекӀелъ буссун букӀине ккола гъодехун бугеб унтиги, щогълъиги, кинабго. Рокьиги. Рокьиги букӀине ккола. Нилъеца гьанже балагьани шагьаралда унаго, гъотӀода чӀван магӀгун объявление чӀвалеб буго. Яхан гъоб нилъерго, нилъедаго рукӀен тунканиги кишидан унтулелъул, гьагъадинго унтулаго гъотӀодаги кьапӀураб магӀги. Цогиги гъобги цӀунизе кколаха. Хасго шагьаралда абунани, цо рукъалда жанир руго чамго бакӀалдаса рачӀарал чи, чамго хасият, гӀамал-хасият батӀиял чи. Жиндирго рокъоб гьабулеб бацӀцӀалъи, гьадаб рукъ бахъун къватӀибехун лъицаниги щибниги гьабуларо. Подъездин абулеб жо, гьагъабцин чорокго букӀун гъотӀе кьолеб бербалагьи. Ралъдахъ балагьани, чердеялдаса араб хӀал букӀун. Кинецго гьабулаго, гьаба дубе рехун, гъоба гъубе рехун, квара жо тӀад бугеб кагъатниги цогиялниги рехула цебе ккараб бакӀалде. Студентал рачун, тӀабигӀаталда къватӀир рахъун дарсал рукӀунарищ нужер жани гурони? ЛъагӀалда жани кӀиго нухалъ щолаан дун Дагъистаналъул батӀи-батӀиял бакӀазде. Цадахъ студенталгун. Цо-цо бакӀалдайин абуни, палаткабиги чӀван, 10-15 балаан, гъоб тӀабигӀаталъул бухьен бичӀчӀизабизе, тӀабигӀат лъазабизе. Квералъги бералъги кин балагьулеб бугеб, тӀабигӀаталдехун бугеб рокьи бижизабизе гъозда, лъин гьекъезин абун гъозда, тӀабигӀатги тӀабигӀаталъул берцинги бихьизабизин абун инхо къвари. Даруяб лъехъ, гьалъ тӀадегӀан букӀана бугулъуба байданлъи, кӀудияб цӀолакьулда гъветӀ бугеб. Гьалъ цӀолакьулда гъотӀода гъоркь палаткаги чӀван. Аман абулаанха, цӀолакьулда гъотӀода гъоркь бегьуларилан абун. Кин букӀаниги нижеда данде ккана хадуб гьенив вукӀана, 15 къоялъ гьеб лъенги гьекъон, гьелъ абизе кӀола дида, гьадаб лъеца дир жаниб букӀараб язва къватӀибе тунин гьаб. Гьедин даруял иццал гӀемер ругищ нилъер магӀарул? ГӀезегӀан руго. ТӀоцебси иргалда даруял иццун лъеца мунпагӀат босулареб, доб заманалъ босулан, бещтӀаса рикӀкӀад гьечӀеб буго, лъадал ицц, бухӀараб лъим буго доб, къалъизегӀан бихьинал чвердола дура. Къалъуласа хадур руччаби чвердола гьениб. Гьенибги букӀана гьезул чӀвараб палаткабигун, дун дував студенталгун ругел заманалъ рачӀарал гьенир ратарал гуржиял. Гуржиял рукӀуна гьебаалда, жидеего хъвезе гӀиял-жалги ругоан гьезул гьенир, хьихьарал, бакӀалда гьеб лъедаса мунпагӀат босулеб. Щору махӀабазе, гьукьабазе, гьезие лъикӀабина. Цо жеги, нилъеца бицана доб Инхо къварибги. Гьадаб лъинги, дуба бугеб лъина абун, боржоми гьекъечӀев чи ватиларо нилъеца. Гьадаб боржоми лъабго-ункъо нухасан, дулдаса лъикӀаб буго гьалъаб Инхо къвариб лъин. Гьадаб иццул кӀалтӀа гӀодорги чӀун, гьадабас бачӀараб гьадаб лъин гьекъолеб бугонани, лъабго-ункъо нухалъ къурчӀизе дуда кӀоларо. Цо цӀороялъ кӀиабилеб доб полопан сода бараб гӀадин, жанисан бачӀунеб гьадаб лъин. Дие дувасан антун дир дурарго гьудул-гьалмагъаз бачӀунги букӀана гьеб цо кӀиго нухалъ бидонал цӀун. Доб гьаниб бачӀарабги, дуба гьекъолебги, совсемго батӀияб лъин буго доб. Дуба хӀалтӀи гьабизеги рес гьечӀеб бакӀ буго доб, гъаталин абун лъеца доб, кьурул гъатазда гьоркьосан бачӀунеб буго доб лъин, доб хӀалтӀизабизе ккани, доб цо баса анани доб тӀокӀаб бачӀунареб гӀадинги букӀуна доб. Цо жеги руго нилъер иццал къиматал гьатӀиракьалдаги ругелги руго. Амма хӀарччулалги руго нилъер иццал. ТӀинал гьечӀел хӀоралина абун, гьединал иццалги нилъер мугӀрузул бакӀ-бакӀалда гӀемерал руго. Гьаб дие тӀохьодаги батила, гьеб мачӀухъ хӀоргелъул хӀалкӀелги. 1963 соналъул сентябрь моцӀ батилин ккола гьадин, гьадаб хӀор щуараб. Доб БуцӀулдил доб рахъасан бугеб бал щукӀун гӀемераб цӀадала щун буго доб лъар къотӀун. МочӀохъ дирил гьаб рахъалдехун буго доб, росдал рахъалдехун гьаб лъар, гьадаб лъар сверун ккун буго долъ. Хундирил ракьалда буго доб гӀемерал цо-цо бихьизе ун гуронани, дулда тӀад хӀалтӀи гьабулев чиги гьечӀин ккола доб, доба ччугӀаги биччан бугин абуна. ЧчугӀа бугел дуба ГӀанди гӀоралдасан бачӀарабинан биччан дубе. Дуба барал бакӀалги гьечӀо, рачӀун гӀадамазе хӀухь бахъи гьабизе ресги гьечӀо дуба. МугӀрузда гьоркьоб бугеб берцинаб хӀор буго. Зоб жанисан бихьулеб хӀалалъ бугеб батӀу гӀадинаб бацӀцӀадаб хӀор буго гъоб жаниб хъублъи гьечӀеб. Амма гӀемерал чи лъуре хьвадизе лъугьанани, лъоги хъублъичӀого хутӀуларо. Киназего бокьулелъул хадуб бугищин жо гъобе жаниб гӀурулъ рехизе. Гьединго гьаб нилъер шагьаралда бугеб канал сверизабураб. Гьанже мугӀруз гӀодор рачӀун лъаралги, гӀоралги гъол хъублъун ругинан абулечӀищха? Гъолда гъорлъ биччалеб къварилечӀищинаги, хӀажатханаги, добги гьаб. Гьелъул рахъалъ кинаб хӀал бугеб гьабсагӀаталъ? КигӀан лъикӀаб хӀал гьечӀо. Нилъеца гъоб абулеб буго, гьаб бигьуларин, бигьуларин абун. Босанин авар гӀор. КвагӀабги кваранабги рахъалда ругощинаб росабазул. Хъублъи кибе унеб гъоб? Бекерун унеб гъоб гӀурулъе бала. Гьабулел хӀажатханабиги кир ругел? ГӀурул гӀадар руго. Щибин абулеб лъин лъадаца бацӀцӀад гьабулин абун. Беэнлъи унеб буго гӀурулъе. Хъублъи гьабулеб буго. Администрациязги, росдал бетӀеразги, цогиязги гъодизда кӀор кьолеб бугони, экологиянан. Экология щиб жо кколеб? Экология буго гӀадамас жиндирго гӀумру гьабулелъул рукъалъул бакӀ. Жиндирго мунпагӀат босулеб бакӀ буго экология. 15-20 соналъ цебе хъван букӀана дица газеталдаги нилъер бугеб положение. ГӀабдулатӀипов вачӀараб мехалъ гъоц бицунгун рагӀичӀо азда гъутӀбузда ран ругел пакетазул. Гьагъалъул хӀакъалъулъ дица цебего хъван букӀана. Гъуниб тӀалъиялъул хӀакъалъулъ хъвараб букӀана дир макъала. Туристал рачӀунеб заманги букӀана доб. Гьалъал ругелщинал пакетал данде ракӀаранани, чанго чиясе гъунисезул переработка гьабизе цех бегьилаан абун. Дора ругощинал консервный банкаби данде ракӀаранани, гьезулги гьабизе бегьилаан цо кӀудияб тӀагӀи. ГЭСалда гуребги нилъеца балагье ралъдал-гӀалдаги. Гъора ругощинал щущби Каспий санаториялда. Гьагъавалда бугеб мехалъ цо 20 соналъ цебе букӀараб жоялъул сахӀабсинго хисун батана гьанжеса щвелде гъова. Гьелго щущби гъора ругел. Кисе-кирего пакетал. КъватӀиса пачалихъазда гьагъа посудаялъул, тараялъул багьа букӀуна тӀабусинавулеб. Гьагъадин гьабулеб букӀараниги, гъолъул букӀинаан къимат. Цебе 12 кепек кьолаан шишаялъухъ. Гьанже гъо щущби росулеб бакӀго гьечӀогури, къваригӀараб бакӀго гьечӀогури. Гъолъги гъо хвезабун мухъули. Сверухъялде чӀезе гӀурччма гъутӀбиги гӀемерго лъикӀал руго. Тополина абулан лъица гъолде, гъолъулги буго гьаб цо тӀегьалил заманалъ гъолъул хӀулиялъ гӀадамасул астмаялдеги унти гьабулаха. Гуринани, гъо цӀакъго-цӀакъ гьава бацӀцӀад гьабула. Шагьаралдаги. Шагьаралъулги нилъеца парказда, ахирзабаналда байбихьун буго гьелда хӀалтӀи гьабизе. ГъветӀ, хер гьеб инсанасул чорхое чара гьечӀеб жо буго. КӀвар кьолеб буго цояс, лъабгояс хвезабулеб. Гьеле гьединаб буго нилъер тӀабигӀаталъул гъос. Щай нилъер рокъоб жаниб букӀунеб бацӀцӀалъи? Щайгун гъо нилъерго буго. ГъватӀихун лъугьана, подъездалде лъугьана, азбаралде лъугьана. Гъоб киназего гӀамма буго, гъоба гъоб цӀилицӀ бахъизе бегьулин кколаро нилъеда. Гъоре рачӀине кколин, гъол хӀалтӀи гьабулел чийин абун. Нилъерго психология буго гӀадамасул, киналде данде кколареб гӀадинаб. Гьадаб Чечаналдаги рагъ бугеб заманалъ, рохьоса гӀебеде, нилъер Дагъистаналъул мугӀрул цӀуна бацӀацаги цияцаги. Гьадарасан лъутун рачӀарал нилъер лъури. Дол бацӀаца гӀиял рехъан тӀутӀузаруна. Дие цеве цӀалулев вукӀана Рахатаса Баширин абун вас. Гьесулгун дирги букӀунаан ракӀ рагьараб хабар, гӀемеразул гьечӀонаниги, лъикӀав вас вукӀана, цӀакъав гӀолохъанчи вукӀана. Гьесул букӀана гъира-шавкъ гьаб университетги лъугӀун, органазде хӀалтӀизе ине. ЛъикӀ цӀализеги цӀалана, лъугӀан ана. Гьолдасан кӀиго сон балде дандчӀвана гьав университеталъул азбаралда, милициялъул формаги ретӀарав, данде щварав лъаларищ, цоцазда къолаги ран, асул мурад тӀубай дицаги, жиндирго гъовги асги цоцазда баркана, лъикӀаб хабарги букӀана. Гьелдасан анаха къоял, 89-абилеб соналъ август моцӀалда вачӀанаха ахӀичӀеб гьалбал нилъер ракьалде. Гьадаб рагъулъ посталда вукӀарав кӀудияв лейтенант Башир чириде къадар щвана. Гьеле нилъер гӀолохъабазул къисмат. Гьесул хӀакъалъулъ хъван буго дица гьаниб, суратги буго гьесул кӀудияв лейтенантасул хӀакъалъулъ, гьаб тӀохьода жанилъун. КӀочон туген Баширил хабатӀе рахинин. Нилъеда киназдаго лъала гьеб бугеб жо буго, хабатӀа ракь къванкӀарагӀан, ракӀги къванкӀун, гъолги кӀочон тола, гъозде щванин гъоб хвел, нилъеде щуларин гъойнаги ракӀалде ккун. Гьеб гьесул ракӀалде щвеялъе буго дица гьаниб лъикӀ хъван тун. Ибрагьим, гьаб хӀикматаб Дагъистанин цӀар лъураб тӀехь, асагӀат босаха нижеца кодой, нижеца цӀалунги гьечӀо, аб рагьунги гьечӀо. Бищунго хӀикматаб жо щиб бугин абилан дуца гьаниб жаниб? Бищунго хӀикматаб жо гьеб бакӀалда жаниб, дие цо сурат буго гьениб. Гьаб сурат рагьизеги рагьун, балагьанани гьалъухъ, гьаниб я дир вац гьечӀо гьаниб, я эмен гьечӀо гьаниб, я вацгӀал гьечӀо гьаниб. Цого цо цунагьал вуго дир гьанив вуго чи. Амма гьадав рукӀарал чи ракӀалде щвезаризе, гьал руго дие бищунго цӀакъ хӀикматго. Гьазул нахъе хутӀараз ракӀалде щваланиги щвечӀониги рукӀине, гьаб буго дица абун ургъиб кӀудияб сурат. Росаги росдал жамагӀатгин абун. Гьаб бакӀалда гьаниб, гьаб сураталда жаниб кӀиго гурун чи гьечӀо чӀаго вугел. Киналниги руго гьал хварал чи. Гьединго гьав Баширги буго дица абулеб. ХӀикматлъи буго цо жиги гьаниб тӀабигӀат. Щибаб ригьалъ, рии букӀа, хасил букӀа, хаслихълъи букӀа. Гъозул гьаб тӀабигӀат дица жиндир-жиндир хасияталъун хъван бугохо. Дагъистан букӀинарищха бищунго хӀикматан гьабизе ккани, хӀикматлъи гьабизе ккарабгун бакӀалго гьечӀо гьениб. ГӀорол балагье, хӀорол балагье, рохьал балагье, нохъал балагье, мугӀрул щобал, кӀалал, киналго руго нилъее хӀикмат гьабизе ккараб. Жинди-жинди хасият буго, цоял цоялсан такрар гьарула гьел. Гьединал бакӀал буго нилъер. Амма гъоб киназдаго бичулеб гьечӀоха, гъоб нилъерго ракьги тун, цеяр ракьалде уна хӀухьбахъи гьабизин абун. ГӀенеккулезда кинаб аманат гьабилан дуца сагӀаталда? ТӀабигӀаталде балагьин ракӀалъин абун. ТӀабигӀат цӀуниялде тӀадги, жиндирго бугеб гӀагарлъиялдаги, лъималаздаги, цогияб сверухълъиялдаги, бер балагьин жиндирго эбел-инсулде гӀадин, лъималазде гӀадин. Гьаб чияр бугин, гьаб нилъер бугин течӀо, кинабго нилъер буго гьаб. Нилъги руго гьалъул тӀабигӀаталъул чи руго нилъ. ГӀадамасул тӀабигӀат, тӀабигӀаталда релълъинаби. Нилъеца хвезабунани, гъолъ нилъги хвезарула. ГьелтӀе кӀварги кьейин абун. Дида лъаларо, цӀализе тӀехь щун бегарасдаги кинаб пикри букӀинебали, дирго пикралда дица гьедин хъван буго гьеб хӀикматаб Дагъистанин абун. ГӀелмуйин абун дица гӀелму абулар дир буго, гьале гьаб тӀабигӀаталда сверараб экологиялде. Гьаб тӀехь буго дир 27-абилеб. МагӀарул мацӀалда буго гьеб ахирисеб тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ хъвараб. Гьеб буго дир бугеб дица нахъе даража. «ХӀикматаб Дагъистан» абураб передача ахиралде щвана. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мех лъикӀ, хӀурматиял. Дида цо берцинаб махӀ чӀвалеб буго. МахӀачхъалаялде щолел гурудал. Шагьри моцӀрол гӀадаб цо багъи буго. Гордухъе рукъутӀу къватӀиб бакундай. Москва шагьаралда жанив серидала, дур гӀадаб сабураб сипат бихьичӀо. Жибго городалъул гуч бугониги, гагу басандулеб стол батичӀо. Бахинаб гьурмаде гьурщараб хъущби, къимат щиб дур лъалеб гӀолохъабазда. ЛъаргӀи моцӀи гӀадаб цӀвакарай гьудул, цӀар лъезе кканани лъай къваригӀина. Дур дандиясулгун дагӀба буго дир, диван къотӀулев чи къваригӀун вуго. Дуниялалъул рикъзи бикьулеб мехалъ, бокьараб ишизе щай ав караван. Даим гӀазабалда гӀадамалги тун, гӀумруялъ кепсулев цо чи бегьилищ? Масала, дунихъа херав чи вугин, халкъалъ босун гьечӀо гьес гӀадаб бутӀа. Духъ ккараб гӀишкъуялъ гӀазаб чӀамулев, гӀадамал ургъалилъ ав рохалидал. Хиялазул цӀада цо халги рехун, рекӀел гьудугин ав под ручкаялда. Дуй вокьарав гьалмагъ кьал гьавиларо, кьурас боси тела талихӀ нилъеца. ТӀокӀайи лъичӀони къо-мех лъикӀ дуе, къалам нахъе лъураб гьанже нилъеца. Росулъе щваравго лъадиги кьабун, кьерун чела къавулъ къварилъиялда. КьечӀеб талихӀалъул хӀисабги гьабун, хӀасрат ккун риччала руччарал.